Nasema hivi, jinsi uko tu pale, kuna neema ya Mungu kwa maisha yako. Efenye Mungu alipermete wengine wakufe, lakini wewe wakinaishi, kuna sababu fulani ya Mungu kwa maisha yako. Na maisha ya kiroho vya kimwele, utajua kwamba Mungu haezi kuacha kwa bure. Mara mingi tunasemaka shesa vile wanadamu na tango mingi tunawakabisho nakola bana mbato aseme mtu uzuri ya kauli yake ile inakuwa ni mawazo yetu wanadamu, lakini kwa mipango ya Mungu na kati ya programu ya Nzambe akiruhusu uwe Yesu kikaka andiliozala, manake angali na mpango pamoja na wewe. Azana objectif ya monene po ndio maana nisaidio salimie mweko pembeni yako bea ngoso nganga au pesa moto kwa moto azape pembeni, mwambie Mungu yuko na mpango pamoja na wewe. Nzambe aza na objectif moto, mwambie pia Mungu yuko na mpango pamoja na wewe. Nzambe azana objectif moto na wewe uzofanya. Hata ukiangalia neema ni kufa soki ozokala bato wana wakufaki kuko mazuri na mabaya kukushinda. Bato malamu pe bato mabepo nikayo kuko manene na membamba kukushinda, lakini bato ya minene po bato wana kuponda kalite ilifanya Mungu akuache kalite sana kinzambe atika yo Mungu kwa sababu iko na project pamoja na wewe. Azona project wako na kati na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha kushangaza ni kuona eneo ya kukamu sezao watu wengi katika dunia wanaishi kikawaida kaka bango ba bika ka bobo